«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Экран. Экран. Большой экран. Ҙур экран. Большой экран. Ҙур экран. Футбольный матч не покажут в парке на большом экране. Паркта ҙур экранда футбол матчын күрһәтмәйәсәктәр. Футбольный матч не покажут в парке на большом экране. Паркта ҙур экранда футбол матчын күрһәтмәйәсәктәр. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».